na som fuhkah? Ma yac? On Southwest. On soko emet ma orek ah suc on ah? Oacna in mwet na oruh eltahl on Kosrae. Because you pasang. On soko emet ah. Nga fahk lah wo puhsren mwet on ah, oacna in mwet na oruh. Mwet Malem. Kuht pwacye ke lal sramsram ke kol soko, kuht na sramsram. Kom yac kuht. Oh, eh? Oh, eh? Alan tawak se conversation ama kuloh. So, Auntie Matim dancing, eh? Kom fuhkah? Kuht liye kom tacluhk ke marathon ah, pa kuht sifilpac liye kom tacluhk. Kuloh ke kuhtuh sin ah. Lumluhn nuh sin tata se. Muh mwe wa. Tuhlihk se lal kac. Nga toeni sin sucu se lom, nga usruk ke paot ah, siyuck lah kom fuhkah. Pahpah Talange, lah muhta tototoyok inge. Kuloh ke kuhtuh sin arulacna loesuc pac. Central. Asro, woluhsah na ke kahkahs. Kom kuh in akihlenyuc? Wolac kuhtuh srihk. Tuh lah ma ke kof ke na inge nwacsnwacs uh. Kom srihklac. Meac lal American? Oh, in pa ingacn. Ekuh yuc fin wi kom muhta. Ao. Mukul se pa nga luhngse pa ma se luhn tuhlihk se ah, eh? Fundraise, okay. Arlac kahfo, eh? Na Saturday pa som ma, eh? Saturday se inge. Oh, lutu. Meac kom mask in an? Ai, inge tiac bother kom tel muh. Anyway. Oh, please. Kuloh. Kuloh Pahpah Archibald. Kom kuh in, oh, kom kuh in na fahk sihk ma ke sramsram ke, please. Thank you. Thank you. Met liki kuht ac fahsr nuh met ke program lasr uh, nga I miss you, we miss you. Som kuh in som nuh lom ah. Kom fahk kom. Oh, wi. Mongo Andy. Kowos fin kuh in ya, kowos mongo Andy. Okay. Akliye akwuck lasr mwet fin facluh, ac kom muhkwena pac pa ac karihngihn. Ohinge, finne kom pahngonlah ke yac se, mihsen yac se nuh ke pacl se inge, kuht nuh kwewa kahlwem kac lah kom muhkwena akliye akwuck ke srihpac wo muhkwena. Ohinge kuht wi oasr luhn sucu uh ke pacl se inge tuhkweni, tuhkuh nuh ke pacl se inge elos in kuh pac in ahkfuhlwactye. Fahk kuloh nuh sum, suc kuht luhlahlfongi lah kom usaclah Carolyn nuh yurum, karihngihn el wo liki nuh ke el muhta fin facluh. Ohinge kuht ahkfuhlwactye finne yohk ahsor suhpwacr lal Archibald Merta ke pacl somlah, tuhsruhktuh inge eltahl akihlenwack lah akwuck wolacna lom sikyak ke srihpac wo muhkwena. Mura lasr ingacn, luhngse paing komtacl. Na muh sramsram luhk uh tiac loes, kuh tiac sramsram in lahlmwetmwet, nga tiacna etuh lah oasr pac ip se luhk ngan tuyak ke pacl se inge. Nga tuyak in aollah Archibald, kuh sucu lal Archibald, in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa ma toeni ke ao se inge in weluhlos. Kowos etuh tari lah meac kalmacn ekuh, weluhlos, ahkpwacryelos. Kowos etuh tari lah meac sikyak ke yac se somlah, tari nga tiac sruhmuhn kuhtuh ke ma somlah. Ekuh, kuht toeni ahkpwacr muhkwena, in kuht in pwacrlah, ifahsrlah, sahp kuht etuh lah kuht ac ahsor tuh, ahsor lasr uh som ke pacl na pwacye tari. Ekuh lasr uh kuht toeni in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa ma sap luhkweni in weluhlos oraclah ekuh se lalos ke ao se inge. Nga muh sramsram luhk uh tiac som loes, nga lwelah kowos ac kuhtuhlah, kowos ac tari mongo uh. Nga muh sramsram luhk uh nga tui se inge, nga aollah na luhlahp luhk uh in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos ke ao se inge. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp Pahpah ke sramsram in aollah sucu luhn Pahpah Archibald an. Pacl se inge, nuh fin oasr aollah sucu lal Pahpah Moses, nuh Benita. Finne tuhlihk ma fahsrwel, fahsrwel we ke, just like alu lalos, Kena program uh kuht tiacna, kuht na, sramsram ke sramsram. How are you? Kwewa. Nga srihpac, srihpac na puhsra ekahsr pacl an wi kaksakihn God ke moul uh, moul lasr kwewa, kuh wo lal, kuht kuh in ohsun ke ekuh se inge in toeni oraclah lwen na luhlahp se luhn sie tuhlihk muhtwacn wiyacsr ma tiac wacngihnlac ke. Ohiyac lwen Wednesday ah wacngihnlac ah, tuhsruhktuh ke lwen infulwen wik lac oruh kuht ohsun ma in tari ke Friday uh. In tuh fahk luhn fohsack, kuht ke Friday. Nga fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa, ke nga fahk kuloh, nga ke akihlen mwet luhn church uh, pastor, pastor, deacon, kowos nuh kwewa, nga ke akihlen pac, How are you? Yo. Eh? Okay, kuloh. Meac, kom sramsram ma? Nga kena in oraclah in wosruh se. Kawuna. Nga etuh na lah us kom. Ma nga etuh lah kom welah. Nga tiac welah kain. Suc on ni. Sie ma nga lah seko ke tuhlihk se inge uh pa, ke Christmas uh, ngan uslah kais soko an kuhtiyuck. Na pacl se inge nga arulacna ohklah muhta, nga tiac kuh in, nga fahsr na tukun, enenuh Roslyn nukum se nuknuk na nga kuh in fahsr tohkoh an. Oruh, pacl se ma tuhlihk se inge sruhkwack kais soko an na kahto inge, nga arlac ke akihlen na pwacye lah se inge, nga koflah. Nga koflah, nga akihlen lah pwacye muhtahl. Tuh ke na luhkuhn el moul luhkuhn nga akihlen. Oruh, nge siyuck tuhlihk nuh kwewa ma fahsr mukul na muhtwacn ma muhta wi ahkyohkye engan kuh ma ahkfahsryeyuck sin mwet Honolulu inge yohk na red one. Nga in ngihsre kowos in tuhkuh kuht yak lahngo soko, ahkkahlwemye pac nuhnak lasr ke tuhlihk sacohk se nahtuhl Arma inge. Pwacye, tuhlihk na sacohk se ke ma nga lohng, oacna Deacon Steve el fahk pa inge, el arlac mislac, el arlac etuh in ahkmihsye ma elyah ke ma nga lohng kacl uh, na oruh sacohk se inge arulacna tangac yohk. Tuh nga siyuck fin oasr mwet se luo mukul na muhtwacn ma wi ahkyohkye sritacl red one, fahsr kuht in wi ahkfuhlwactye ekuh se inge, yaklah soko, on soko, nga muh kowos etuh on soko inge, request soko lal Layman Kessler pa inge, moul lasr facluh, oacna ros Sharon. Moul lasr facluh, oacna ros Sharon, lututacng. Kom station ingena. Oh, 44. Oh. Oh, yeah. Oh. Ryan se kom fahk ke ma luhn Malem ah, kom muhta fin kang eltahl malal. Muhta na kol. Pastor nga na ke ikacslah nga. Nga ke pacl se nga ikacslah pac. Ei, pa nga ma luhk na kol na. Program in ma kom tuh lal wo kom. Kuloh pa nga oruh ngan utok. I can hear. Okay, okay, go ahead, go ahead. Lain lima. Ona pa inge. Eme kasa monon. Kano. Kom se nga kom wi practice on. Kom se pa tai. Kom se na wi. Kom tai se. Kom tai se. Una se. Ama, iya, kape wik fahsr ma tuh ona, in ale itok anyway, pero kuht pacna muhta we, Queen. An Kelly na pa el ke in som na oruh lah. Kan som ma. Ita nuk lal kuh kawiyen sisacl. Tuh wo ma nuh kwewa lah tuhkuh kuht kawuck, tuh kom ma tiac kuh in wi kuht. Us na pwacye. Ke kuht kohslah. Oh yeah, Mary Tyler ma se lom. Nga tiacna elyah nga. San si ma lah pa nga mo. Ko kain nga tuh kain se ingacn pacl se lom. Okay, okay, okay. Hello. What's your name? Sika. What is your name? Sika. Oh, who's your mom? Na. Who's your mom? Na. Okay. Kelly pa wi, Kelly. Kelly pa wi tuhkuh. sac. Oh, kom pwacye. Where's your dad? Where's the color and the Oh, suk Malem se? All Star. Oh, All Star se. Efuh, tiac pa Malem pa All Star, eh? Ah, yeah, then. Oh, kimchi pac. Kimchi para. Oh, yeah. Ute mo, eh? Patricia, how's everything? How's everything between you and him? We're doing good. Still strong. How's the singing? Kevin said. Okay. Check out for the tomorrow game. David, meac kom fuhkah? Nga luhngse lah pacl uh. Nga luhngse ke fokoko lasr. Nga luhngse ke fokoko lasr. Mwet mweun luhn God na pwacye pa. Nga luhngse pa nga ahkolah. Kos mwet ah? Kos mwet ah? Meac kom ke oruh? Hi, Fatim. Meac kom tiac kawa? Kom tiac wi Waikiki kuh Kapiolani? All of the above. Molokai. Oh. Kom tiac wi Waikiki, Kapiolani, wi Molokai. Meac plwacn, kom tiac tuhkweni ke yac inge? Nga lohng mwe mura pwacye. Kuht wi Malem Island. Oasr ma tahfuhn kahs kom tiac plwacni, kain se ma kom on inge, tuh na lucng an. Kuloh, meac lal kuh som? Kom tiacna mwekihn. Kom tiacna mwekihn. Se mwet inge tuh tiac kom isacsr, kom tiacna ma yak, eh? Efuh, mweyen orekma luhn God, eh? Yeah, perfect. Kuh kom wi meac lah? Meac? Kom wi Malem? Oh, kom ukwe muhta mukul tomom ah, eh? Eh, kuh kuloh ngan show ke ma se inge tah etuh, eh? Srihke sifilpac fahk ngan lohng fahk se lom ingacn. Lwelah. Elah, olah. Ma pa nga lisin pacl se inge. Eh? Senator Alikai. Ma sahp liye kom. Hi, Fatim. Kuloh ke kuhtuh sin uh. Meac plwacn lom tahl ke yac se inge? Eh? Kos plwacn. Ma nga muh, Oacna se nga muh either way, it's gonna be funny. Right? Eh? Kom tuh som? Oh, lasr we. Okay, oh, oh. Ac meac, el ac meac? Lah sal sen kuhtuh? Oh. All right. Kuh fahkwack pa inge. Oh. Kuh meac? Eh? Kuh, Daniel, can you take now? It's so nice. But Oh, ah, uman se pa. Well. Amen. Dali. Nga muhta tuhpan kuhtuh srihk in tari. Kom tiac fahk lah? Tuhsruhktuh fahfah inge kang ke kom pacl tu. Nuh fahfah na yac se. Kenye, nga fin suk kom, na nga tuhkuh nuh ke acn in mongo uh, lain in mongo uh. Pa nga kuh in tuh suk kom yak we. Na fuhkah, Ato el tiacna wi. Ato el tiacna wi. How are you? How are you guys? Muhta mongo. Well, one more kuhtuh srihk. Hi, Mekrit. Hi. How are you? Oh, that's for them? Man, I wouldn't eat no hot dog around here. Nohfohn na. Oi, koi kom nuhtin Srile. An Srile. Fahk ma. Oh. You guys, beautiful. How are you guys? You guys are having fun? You're having fun? So which one is which? Which one is which? Eltahl wi ma lutu. Hello. Thank you. Na, thank you, Mina. Thank you. Efuh kuht nihkihn? Efuh nga nihkihn, nga tiac, nga tiac pwacye. Pwacye, pwacye. Muh nuhnak luhk pa mwet kuhtuh ke alu, kuht tiac soano sin mwet uh. Oruh kom tuh ngalyak, eh? Sikuck, mani. Tuh wo lah kom tuh nihkihn oraclah tu, eh? Tuh som kuht ac, kom som. Tolu ke sokak kihtin yaclac. Pahpah se William, arlac sramsram ma se lal ah. Kom tuh som tuh mweyen kuht muhtwacn ahkinsewowoye ke ma ingacn mongo pac, mongo. Mongo pac wi. Kuht mweyen yohk kuht in ma us kom ma. Mweyen, pwacye, oacna pwacye. All right. Which one? Oacna sie inge, Eagles inge. Oh, that was you? You wrote it pretty good on my. Hey. Wow, pa nga lain ke. Kuloh ma luhlahp. Oh, pa na pwacye ke ka. Nga tuh liye ma nga reke ke pa te mwet. Pa nga fahk uh. Kawona. Oh, okay, boy. Nga tuh ma nga ke inge. Ina ngal lah, ke nga karok, pa ila lah inge. Kom kuht moe na nga. Ati kom pok moe na. Ati pok ke oruh nga. Right, nga ke ko na pa ki. Muhta na ma inge kuht sramsram ah. Muhta na ma inge kuht sramsram ah. Wacngihn, pa nga muhta ikacslah se mwet nuh kwewa. Mwet ma sram atin na. Okay, okay. Ana pahngah na se program. Oh. Fuhlwelah mwet ma sramsram. Oh, okay. Amana na pa kata pela pela, kuht elyah. Kuloh ma luhlahp. Aina kain se inge. Oruh ne mwet ke ya, na pa na pa. Well, kom liye ko se luhk ke, ma, oh, viewing se. Nga pahtlac mweyen kom liye camera se tari nga orekmakihn, give me a time. Eh? Ma, okay. And then, another thing about the video. Nga luhngse ma burial service, yeah. Correct lah. Oh. Ma se kom tuh ingacn? Oh. Nga lah pahkotwen kom tuh, met nga lah pahkotwen kom Na pwacye an inge pac, ballroom se inge. El kuht sramsram ke ma inge, ac ahkkahlwemye ma se lasr. Nga oruh nga inge. Kuht ahsor ke. Ye inge kuht ngwetngwet lah ohiyac ke. Itu ke som, Well, nga tiac kahlwem na kom fahk, kuht na el, wona. Kom ac mwet, nga fahk lom, Erlin. Sophia el oasr inge? Sophia. Nahtuhl Joseph Furoka. Oh. Who's your mom? Oh, Leslie. Come. I didn't recognize. I thought it was somebody else. You're almost like 6 feet now. Nga tiac na akihlen. Nga tiac na akihlen, nga siyuck lah se el uh. Nga, Lauren tuh na. El pa welan mama Blitz ke marriage se. Who's your mom? Who? Oh. Oh, yeah. Where's your brother? What about this one? She's my sister. That's your sister? Yeah. Oh my God. Wow. How are you guys doing? Okay? Tell her to look over here. Nahtuhl Meet pa kom. Tiac kuhtuh kom suhlallacl, nga tiac kuh in akihlen. Where's Mia? Where's Mia? El pa nga fahk ah, pwacye kuht in nuhtuhllah. Kuhpaht mwacta ma el usaclah nahtuhl, kuh pa el muh, el muhnahs luhk el Archibald Merritt. Mia, how are you? Come. Hey, how are you guys doing? How are you doing? Who's your brother? My brother? Yeah, or your dad? Oh, the bride. Oh my gosh. How old are you now? 22. You guys were in the mainland, but you guys are stay. Oh man. What about him? Oh, I know him. What about this one? Nico? Oh, he's from India. Man, for a second I thought you was. Oh, man. Hey, who's your dad? Who's your father? Kason. Sir? Kason. Kason. Oh, you were not the one that went to the military, are you? Huh? Went to the military? Yeah, I'm gonna go soon. What about you? Have an older brother? Yeah, but he's in Kosrae. Oh. Not that Papa saw one, eh? Man, you guys are. How are you? Like Timo. Was he learning the shot put in school? Man, that guy, man. He's crazy strong, yeah? You're lifting weights. He's lifting? Where? Not anymore. He's lifting weights. Oh, wow. He looked pretty good when he, the last time. How are you doing? What happened? Oh, what is dislocated, yeah? No, I pulled my muscle. Oh. Yeah, my tendon. Did they fix it? Still healing up, yeah? Oh, take care of yourself, man. Oh, I know her. I know her. Tell her, come. You wanna introduce all of your friends? You wanna introduce all of your friends? Come. Who's this? Whose daughter is that? Who? Oh, okay. Ekuh na tari.